le rouge-gorge. Un soir que je rêvais dans ma chambre, déserte, depuis sa mort, et Noisillon s'en vint de la fenêtre ouverte, raser le bord. Il s'en vint, secouant du bec sa robe grise, et sans effroi, sans façon, je les vis, à ma grande surprise, entrer chez moi. C'était un rouge-gorge, un charmant rouge-gorge, comme à foison. Le froid, ce vieux brigand des forêts, en égorge chaque saison. Tu viens mal à propos, lui dis-je, mais n'importe, cher étranger. Je souffre trop pour voir souffrir. Tiens, je t'apporte de quoi manger. Aimes-tu le maïs? Non. Préfères-tu l'orge ou bien le mil? Que peut-on vous servir, monsieur le rouge-gorge? Que vous faut-il? Mais lui, de tous côtés promenant son bec rose, d'un air coquet, souriait sans répondre et cherchait quelque chose qui lui manquait. Puis, comme il me trouvait par trop mélancolique, le polissant s'est mis à fredonner un morceau de musique de sa façon. Je me levai pour mettre un terme à ce scandale, en le chassant, quand le frisson de mort qui régnait dans la salle l'envahissant. L'oiseau tourna vers moi sa mine effarouchée, et l'animal me regarda d'un air de tristesse fâchée, qui me fit mal. « Ah, ne te moque pas de moi », semblait me dire, ses yeux en pleurs. « N'est-ce pas que tu mens, et que tu voulais rire de mes douleurs ? Non, elle n'est pas morte. Ou toi, tu n'es qu'un lâche de la savoir et d'y survivre. Non, elle est là, qui se cache. Je veux la voir. » Et pour mieux s'assurer qu'elle n'était pas morte, il s'en alla, fouiller sous la toilette et derrière la porte, de ça, de là. Derrière les rideaux du lit, dans la ruelle, sous l'édredon. Il criait, il pleurait. Ah, méchante, cruelle, réponds-moi donc. Il grimpait sur le lit, fripant la couverture et l'oreiller. Enfin, pris d'un vertige étrange, de nature à m'effrayer, il se mit à voler les ailes étendues, l'œil effaré, cognant son front, poussant des plaintes éperdues, désespéré. Quand il eut fait 2 fois le tour de notre chambre, l'étrange oiseau s'arrêta. Je le vis trembler de chaque membre comme un roseau, chercher de tous côtés un lieu de préférence pour s'y coucher, se laisser choir avec un grand air de souffrance sur le plancher. Et là, dardant sûrement le feu de ses prunelles d'un jaune d'or, pousser des petits cris plaintifs, battre des ailes et rester mort.